Юлташне инкекрен ҫӑлса хӑварнӑ Шупашкарта пурӑнакан Тимур Ильин тусне вакӑран туртса кӑларнӑ чухне ултӑ ҫулта кӑна пулнӑ. Хӑюлӑх кӑтартнӑшӑн вӑл наградӑна тивӗҫнӗ. Ӑна Мускавра Федераци Канашӗнче чысларӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паттӑра тӑванӗсемпе пӗрле Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче кӗтсе илчӗ. Мускаври чыслава амӑшӗпе пӗрле кайнӑ Тимур пуйӑсран тулли кӑмӑлпа тата парнесемпе тухать. Ҫул ҫӳрев пирки каласа памалли темӗн чухлех унӑн. Тӗрлӗ регионтан ҫӗршывӑн тӗп хулине ҫитнӗ ачасем валли анлӑ программа хатӗрленӗ. Зарядье паркра, космонавтикӑпа авиаци куравӗнче, Сталин бункерӗнче пулса курнӑ вӗсем. Ҫӑлав операцийӗсем ирттерекен центр вара пуринчен ытла кӑсӑклантарнӑ. Кунта вӗсем ятарлӑ тум тӑхӑнса пӑхнӑ, ҫулӑм сӳнтерсе курнӑ, ҫӑлавҫӑсен йыттисемпе те туслашнӑ. Пӗр пӑхсан ахаль ачасемех, анчах та кашниех инкекпе куҫа-куҫӑн тӑнӑ. Виҫӗ ҫул каялла Тимур юлташӗпе пӗрле пӗве хӗрринче вылянӑ. Такам унта вак каснӑ та ӑна нимӗнле те палӑртса хӑварман. Ҫӳхе пӑрпа, ҫиелтен юрпа витӗннӗ вырӑна ачасем асӑрхаман. Тимурӑн тусӗ шӑп ҫавӑнта кӗрсе ӳкнӗ те. Эпӗ пулӑшу ыйтма чупнӑ пулсан вӑл путать пуль терӗм. Турата ун патнелле авасшӑнччӗ, пулмарӗ, тет арҫын ача. Вара вӑл вак патне шуса пырса тусне алӑ парса туртса кӑларнӑ. Унтан килне кайса ҫак ӗҫ-пуҫ ҫинчен аслисене каласа кӑтартнӑ. Витрех йӗпеннӗ арҫын ачана пулӑшу кӳрсен Тимурпа амӑшӗ пӑтӑрмах пулнӑ вырӑна кайса пӑхнӑ. Ывӑлӗ епле паттӑрла ӗҫ тунине ӑнланса илсен пӗр хумханса, пӗр тӗлӗнсе кайнӑ. Эпир хӑраса карӑмӑр, что вӑл вӗт-ха хӑй те путма пултарнӑ. Анчах та хам ачана маттур тесе шутлатӑп. Лӑпкӑ та вӑтанчӑкрах ывӑлӗ умне пӗчӗклех ҫавӑн пек пысӑк яваплӑх тухса тӑрасса шутлама та пултарайман ашшӗпе амӑшӗ. Тимур вара ӳссен ҫӑлавҫӑ пулас ӗмӗтпе ҫунатланнӑ. Хальлӗхе вӑл футболпа, шашка вӑййипе кӑсӑкланать. Шкулта мана килӗшет физкультура, математика, музыка. 60 регионти 20 ачана хӑюлӑх кӑтартнӑшӑн медаль панӑ. Чыслав кӑҫал вуннӑмӗш хутчен иртнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри «Дети-герои» патриотизм проектне Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ ҫӑлавҫи Юрий Воробьев пуҫарӑвӗпе хатӗрленӗ. Ӑна Федераци Канашӗ йӗркелесе пырать. Ҫак хушӑра унта пин ҫурӑ ытла ача хутшӑннӑ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, Кӑҫал кӑна регионсенчи 200 ытла ача паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Анчах пурне те Мускава чӗнме май килмен. Чӑваш Енри тепӗр паттӑра, пушартан йӑмӑкне ҫӑлнӑ Станислав Андреева, наградӑна тӑван тӑрӑхне ҫитерсе парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.